Bueno, aquí tenemos las papitas que hicimos en nuestra fogata Bushcraft. Hoy domingo, vamos a ver cómo están. Estuvieron en el fuego por cerca de 40 minutos. Un poco negra. Vamos a ver aquí por debajo. Vamos a cortarlo. Está deliciosa. Vamos a partir de aquí. Muy rica. Aquí tómela arriba. Vamos a ponerle un poquito de sal. Y le vamos a poner un poquito de... Como no tenemos natilla, vamos a ponerle un poquito de mayonesa. Que sepa más rica. Vamos a ver la otra cómo está. Esto fue en nuestra fogata que hicimos a las brasas pollo hoy. Y también estas papitas a las brasas envueltas en papel aluminio, que como pueden ver en menos de una hora están pero perfectas. Vamos a ver, darle vuelta aquí esta parte. Vamos a partirla aquí. Ajá, y se nota que está deliciosa, totalmente cocinada. Ponerle sal. Esa. Y ahora sí, a comer.